merata gitu. Udah gantian. Udah ini udah di semen semuanya jadi merata. Katanya sih harus diituin. Tuh kecil guys. Untung aku yang pinggirannya. Ini tuh lembut, super lembut. Jadi kalau kita aduk-aduk tuh nanti bisa jadi berbuahnya tuh. Ini udah kayak guys. Aku tuh yang boba pilihnya guys, boba taro. Jadi crispy. Nih enak kan? Lempeng jadinya tuh gak lengket-lengket gitu loh. Ini selainnya tuh gak sedikit itu. Ini dia lengket-lengket gitu, tapi enggak jadi udah bersih. Ini udah gak lengket. Iya, kita juga mau main seperti gini sama-sama. Ya tuh. Terus mau dipasang gini nih. Langsung angkat kan tadi. Ini ada bola-bola kecil ya. Kayak itu enak. Coklatnya kita campur dulu activatornya. Ini keluar udah hilang activatornya kalau ditunggu tuh guys. Ini harus agak merata. Kalau tidak ada yang merata berarti itu tanda-tandanya udah hilang kayaknya. Bukan ada jatuh. Sayangnya tadi jatuh guys, soalnya aku nggak tahu lagi main tiba-tiba jatuh. Kayaknya ini kurang aktivitas ya. Jadi sih pas pertama aku juga kurang. Minta dong kak satu ya di kakak dikit aja. Kakak aja sih. Kak, jadi nggak bisa sendiri aja dikit. Gak usah deh. Ini lagi diaduk-aduk biar merata. Masa slime-nya merata terus tiap hari. Yang kayak gitu kan ini agak lengket, tapi ini nggak lengket banget loh. Loncat. Ya. Ting. Guys, sekarang kita ini dulu. Tuh tangan aku kotor. Tadi aku kotor. Baby Young, tiga nih lumayan udah nggak ini yo. Keong kedaman. Guys, keren. Minta dong kak activatornya. Kak tolong kak tuangin kak. Tuangin. Oh my god. Udah ya. Kalau itu udah cukup. Lumayan udah nggak lengket tuh. Udah nggak lengket guys. Sekarang tinggal ditambah ini. Coba dulu dicampur hitam. Jadi warnanya penasaran gitu. Ini kayak lengket-lengket gitu loh. Tapi kan lengket. Blah. Ini dari mana nih? Super glowing banget. Enak main gitu. Ini masih ada satu slime lagi. Aku tuh waktu itu beli yang di Jogja tapi gagal bikin videonya guys, maaf karena waktu itu nggak ada baby oil, kelamaan nggak tahunya ini ya udah. Ini benar-benar bersih banget tuh bersih banget. Aku mah kotor karena kurang activatornya, mau dibersihin dulu nih. Wah keren, di activatornya tuh minta guys. Kalau ngomongin slime tuh gini nih kayak ini jadi coklat aja. Oh my gosh, kukuku sampai putih dan tertarik. Soalnya nggak bisa gitu, emang slime tuh nggak bisa yang ada yang merata. Ini tuh harus dicampur sama yang jadi itu. Kalau banyak nanti intinya tuh jadi kayak jelek. Campur warna oranye ternyata jadi coklat. Enak
kita guys mau nyampurin kayak kakakku. Ini